Цӕгат Ирыстоны сног кӕндзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 15 объекты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Аланийыл аргъуыды 1100 азмӕ цӕттӕгӕнӕн комитеты уӕнгтимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Уыимӕ ма фембӕлды архайджытӕ ӕрдзырдтой сӕйрагдӕр мадзӕлтты цӕттӕгӕнӕн фарстатӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Азымты Иринӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 2020 азы сног кӕндзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 15 объекты. Се хсӕн историон бӕстыхӕйттӕ дӕр, федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы Зыруджы аргъуан фӕнд кӕнынц рацаразын. Уыимӕ ма ирон аргъуан ӕмӕ Нары Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей дӕр. Ӕппӕт мадзӕлттӕн дӕр проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕттӕ кӕны республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Профилон куыстуатӕн бабар кодтой Уӕрӕсейы арӕзтады министрадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ Дзӕуджыхъӕуы трамвайты фыццаг хид дӕр федералон программӕмӕ бахӕссын ӕмӕ йӕ афтӕмӕй сцалцӕг кӕнын. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Аланийыл аргъуыды 1100 азы Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты 2021 азы.